Өссө төгүл үүммүт үтүө күннэн буолуохтун сайдаман санаалаах Эҥсиэлиги төйө хочотун ытык-мааны олохтоохторо уонна ыалдьыттара эһиги истэҕит уонна көрөҕүт Хатыҥчаан радионы. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ долгуммутугар бу студиябыт 30 сыллааҕы юбилейа буолаары турарынан саҕаламмытынан долгуммутугар Хатыҥчаан звукостудия ырыаһыта, автор, мелодист Вячеслав Михайлов. Үтүө күнүнэн, Слава! Үтүө күнүнэн! Чэ эрэ, бу быйыл биһиги үлэлээбиппит, үлэлээн кэлбиппит, студиябыт үлэлээн кэлбитэ 30 сыла. Аха. Эн бу тэҥҥэ үлэлээн, ыллаан, алтыһан кэллэҕиҥ дьэ. Оннук баалла. Чэ эрэ, оччолорго урукку кэмнэргэ төннөн ааһыахха эрэ. Хайдах этэй? Чэ эрэ, бу Хатынчаан студияны эн аан бастаан хаһан истибиккиний, хайдах тиийэн кэлбиккиний? Ырыаларгын кимнээххэ оҥотторбуккунуй? Дьэ, үтүө күнүнэн күндү телевидение көрөөччүлэр уонна радионы истээччилэр, Хатыҥчаан студия үлэһиттэрэ, эһигини бу кэлэн иһэр тапталлаахтар күннэринэн итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оннуктар студия туһунан эттэххэ, мин холобура Чурапчыттан 99 сыллаахха кэлбитим манна Намҥа кэлэн бараммын. Күтүөттүү кэллэҕиҥ дии. Atan үлэбинэн диэххэ буолла. Манна кэлэн олохсуйан. Оттон биһи Ганялыын буоллаҕына билсибиппит диэн 91 сыллаахха Москваҕа оруобуна этэ. Аппаратура Аппаратура ыла сылдьаммыт онно билсибиппит. Оччолорго буоллаа дьэ били Виала эргин группалар тэриллэн били күннүү хааннык сылдьар кэмнэригэр онно ол аппаратура айдааныгар Биһи Чурапчыттан үс группа буолан бараммыт, онно ровно бу Аппааналар Ганялаах сылдьаллар эбит. Онно көрсө түһэммит, билсэммит. Бу Ганялаах уже аппаратуралар иһин барыта ыланнар төннөөрү сылдьаллар этэ дойдуларыгар. Үһүөлэр этэ Кинилэр онно гитара, Ямаха, клавиша гин этэ. Көрөргө үчүгэйэ эрдээх этэ. Ымсыырбыт санаабытыгар. Онтон билсэн, оттон бу Намҥа кэлэн бараммын арба Мастер Ганя диэн киһи баар буолуохтаах дии уолаттартан тэһин ыйыталастаан онно эстэр этим буола Хатыҥчаан диэн. Ону эрдээ сүрдүк ыллаан туойан ити Васильев Бобка Бобчик, Бобчик онно кини Иванов Юрий Иванов. Юрий Ивановтаан ити Така аҕай сылдьар кэмнэрэ этэ буолла Хатыҥчаан диэн группаны ырыа тойук буолата. Ну записьтарын иһин постоянно истэр этибит буолла. Тахса сылдьар кэмнэригэр таһахайарын ылан кэбиспиттэрэ дии баар. Ылан, ааһа. Онон билэттиир буоллаҕым Ити курдук. Аха. Онтон хас альбому оҥоттордун ырыаларгын? Оттон ити мин кэлэрбэр була гитарнай ырыаһыт буоллаҕым. Онтон Намҥа кэлэн бараммын чэ 2001 сылтан этэ. Тутан 2 сыл курдук сыана таххыбатаҕым. Онтон ол ыллаабатахха киһи кырдьык ыалдьар буолла холобура. Тыына хайдарар. Айар тутар киһи. Инньэ гынаммын кулууптарга кэлэммин бэйэм тылланаммын дьэ мин маннык гитараны ыллыыр киһибин ону биирдэ эмит туохха эмит кытыннарын эрэ диэммин маннык маннык сиртэн кэлбит киһибин кими да билбэт буоллаҕым Онно. Аны Теннолука Баанньалаах бааллар Баанньаҕа сыста түһэммин билсэн дьэ онтон ити Виктор Сергеевич онно хайааммыт дьэ гитаранан бастаан таххан кыттыбытым ону чэ иһин сэҥээрбиттэрэ онтон ол чэ иһин кыра-кыралаан били ыллааммын аны фонограммаҕа көһөммүн оччолорго били фонограмма Саҥа хаҥа киирэн эрдээчи саҥа сүүрээн курдук дьэ онно фонограмманы оҥотторон баран хатаан ыллаабаккын эрэй бөҕөтө көрө Үөрэттилэр. Иһин үөрэнэн үөрэнэн оттон Бастакы альбоммун 2010 сыллаахха таһаарбытым «Дьыл кэмэ» диэни. Ол дисканы үлэлээбиппитин ити ырыаҕар видеоклип оҥорбуппут дии. Аа, видеоклип оҥорбуппут оччо суол ырыата диэммэр. Онтон тугум баччааҥы ылы көстөр ити хайынан көрөөччүбүн ээ. Үлэ бөҕөтүн көрсүбүппүт. Үлэ бөҕөтө көрсүбүппүт кырдьык. Үрдэ ситик табыллыбыт курдук да билии көрдөххө иһин бэрт баҕайы. Көрдөххө даҕаны, санаатахха даҕаны. Санаатахха даҕаны сүүр баайы. Ону бу оттон Хатыҥчаан студия Ганя тугунан Салайыытынан. салайыытынан оҥорбуппут. Барыта кини көмөлөһөн, поддержкалаан, оннуттан хомойуох иһин билиэттэр Мистика пьесе аранжировкалаабыта, музыкаларбын барытын үксүн үксүн кини оҥорбута. Онно Ганя отчут уол ырыатын киэнин Ганя бэйэтэ оҥорбута, үрдээх сүтүк табыллыбыта. Ити эн ырыа айаҕын, суруйаҕын, дьэ хайдах туруккар суруйаҕыный, айар буолаҕын? Хайдах турукка киирдэххинэ? Айар турук диэн киһиэхэ киирдэҕинэ кырдьык киирэр, а так мээнэ киирэн биэрбэт ээ. Холобура, үчүгэйдик настройкаланыаххын наада бэйэҕин. Холобура, ырыа айаргар постоянно бэйэҥ туруккар киириэххин наада буоллаҕа. Онно мин холобура чуумпу кэмҥэ диэн холобура санаам туга киирдэҕинэ тыллар өстөр киирдэхтэринэ дьэ онно арааһа туох эрэ киирээри гынна быһыылаах диэн эмискэ бэйэтэ ыҥырар курдук буолар ис-искиттэн. Оччоҕуна дьэ олоро түһэҥҥин гитараҕын тутаҥҥын дьэ хайаан көрдөххүнэ онно бэйэтэ таххан кэлээччи миэнэ. А так дьон кэлэн билбэппин хайдах уруйаллар. Миэнэ оннук буолар. Холобура мин гитарабын тута олоробун уонна ол били темата киирдэ да сразу уруйа-уруйабын онно бэйэтэ таххан диэн. Онтон иҥнэн хаалабын. Иҥнэн хааллахпына тохтооммун хайыыбын. Онно токкуйдуубун ол сылдьан эрэ. Илдьиритэҕин. Илдьиритэбин, тыллан тылын өйүн. Онно онно сылдьаммын эмиэ эмискэ киирэн кэлэр. Ээ маннык гыныахха, маннык тыллары биллэриэххэ сөп эбит диэн. Оттон дьэ кэлэҥҥин олороҥҥун эмиэ настройкаҕар киирэҥҥин Сыйбаатык эмискэ таххан кэлээччи. Саннык таҕыстаҕына уже киһи һуу дьэ хата бу табылынна диэҥҥин бэйэҥ санаан уже туолан уже ырыаҕа кубулутан таһаарар буоллахпыт. Чэрэ, эһиги Гаврил Семеновичтыын өссө гастрол баран гастроллаан кыттан конкурстарга кыттан кэлбит буолуохтааххыт. Ол түгэннэргиттэн кэпсээрэ. Ханна баран кэлбиккитий? Ньурбаа бараһадьыппыт. Былырыын этэ. Оттон былырыын биһиэхэ үрдээх кыайыылаах кэм буолла диэххэ наада, ааста диэххэ наада. Тоҕо диэтэр мин иккис альбому таһаарбытым 2015 сыллаахха иккис тыын диэн. Сүрдээҕин эмиэ сүүрэн-көтөн, онно буоллаҕына сорох фонограммаларбын ити землям МК диир Эверстер диэн оҥотторбутум иккини. Үс фонограмманы булааны придёртор Миша оҥорбута. Уоннаата булаана сорох ырыаларын хаҥардыллыбыттара. Сорох ырыаларын буоллаҕына үксүн эмиэ Кеша Мясников оҥорбута. Саҥа ырыаларбын. Ону иһиттээх сүдүттэн иккис тыын диэн эмиэ концерт манна оҥороммут Намҥа презентациялаан сыйбааты барыта этэҥҥэ ааспыта. Ону мин махтаныам этэ Гаврилга, Гаврил Семеновичка, Марсепка бу Хатыҥчаан студия миэхэ бу ырыаларбын таһаарарбар сүрдээх күүс-көмө буолбутугар киниэхэ уонна кини коллективар махтаныам этэ. Сөп өссө эһиги бу биһиэхэ студияҕа үлэлии сылдьыбыта билигин даҕаны ол ырыаһыппытын, үлэһиппитин киһи ол кэмнээҕи көлүөнэ олус истиҥник ахталлар. Вовчик дойдутугар баран онно кини аатыгар биэчэргэ кыттан тураҕыт. Ити Ньурбаҕа Маар диэн сиргэ биһиги Нам сири 2014 сыллаахха биһи кимниин барар диэбит. Кеша Мясниковтыын иккиэн эрэ бараммыт онно кыттыбытым Вовка ырыатына күһүн диэн ырыатына. Онно кыттан дипломан буолан кэлбитим. Онтон 2015 сыллаахха эмиэ связка тахханнар манна дьэ бу студия Хатырчаан диэҥҥэ. Биһиги уопсукпут ону үлэлээбитэ диэн кини салайааччытын Гаврил Семенович хайаан да дьэ кэлээр диэбиттэрэ. Аны чэттэн кэлэн бараммын оннук кэпсээммин, Ганя кэпсээммин эһиил хайаан да барыаххын наада диэн, барсыаххын наада диэн настройкалаан Илдьиттэрин тиэрдэн. Илдьиттэрин тиэрдэн, Щербатихан ыллар эбит диэн. Инньэ гынан дьэ Ганя иннин ылан дьэ хайын ити ыһыахтар кэмнэригэр ровно онно бараммыт Щербати туох үс кыттааччы буолан барбыппыт. Ганя халаайаччылаах Гаврила Таня Хамаҕаттаттан бассыбыта онно бу Аппааны уола Чукров Леня Леня бырааппыт кини бассыбыта. Аны бараммыт сүрдээх сүрдүк бары ситиһиилээх баатыкка бүппүт, бэйэбит да соһуйбуппут. Тоҕо диэтэр мин онно тиийэн Вовчик ырыатынан гран-при буолбутум. Онтон эмискэ бэйэм да соһуйбутум аҕай. Ганя була эй ким Гаврилова Таня булаҕына эмиэ кытта кини Күөрэгэй диэн ырыатын кыттыбыта. Вовчик Күөрэгэй диэн ырыатын ылаата. Күөрэгэй диэн ырыатын кыттан туох буолбута, дипломан буолбута. Уонна Ленябыт буолла эмиэ кыттан туох буолбута. Эдэр кэскиллээх ырыаһыт диэн рискэ түбэспитэ. Наһаа үчүгэй. Ровно ол күн ыһыахтара буолбута, ыһыахтарыгар сылдьаммычча. Онно эмиэ ыһыахха ыллаабыппыт. Бэйэбит ырыаларбытын. Бэйэҕитин билиһиннэрдигит. Бэйэбитин билиһиннэрэн, онно сүүрбаатык көрсүбүттэрэ. Аҕатын сиэтэн, ыраахтан кэлбит дьон диэн. Дээшийдик ытыс үрдүгэр түһэрэннэр дьээдьиттэрэ. Билигин аҕыннахха олус үчүгэй. Олус үчүгэй. Сөп, Слава, аны туран эн ити нууччалыы ырыаны сахалыы бөрүбүөттээн ыллыыгын. Ностальжи ырыаны музыкаҕа ыллараҥҥын диэн уонна өссө бэйэн ааккар майгынныыр Стас Михайлов ханнык ырыатын этэй? Сахалыы бөрүбүөттээн эмиэ ыллыыгын. Эйигинэ суох диэн дьэ бистибээ диэбин ырыатын. Бистибээ диэн. Ити хайдах итинник санааҕа кэлэн хааллыҥ? Это холобура ити Стас Михайлов ырыаларын үчүгэй сөбүлүү истибитим бастаан. Истэм истэр этим. Пелешкалар массыына дьаһдьа. Бу ырыатын хайдах сахалыы переводтаан көрбүккэ диэммин санаа киирэн онно биирдэ киэһэ олороммун дьээбэҕэ диэммин переводтаан көрбүтүм. Ан сиэрбаатык арай гитара аллаата таххан кэлбитэ. Оттон тылларын сахалыы хайы буоллаан бүрүбүттүү буолар. Ону табыллыбат тылларын оттон бэйэм уларытан уларытан тэлэритэн биэрэммин сиэрбаатык таххыбыта. Билин ди батсаабынан күүлэйдиир быһыылаах дьыра. Хантан тиийэн кэлбитэ. Төбүдүр буоланнар арааһы таллар буолла. Таллааччыбын итини. Араана юбилейдарга свадьба да буоллун оннугун үрдээн сэҥээрээччилэр. Уонна биэһэн саас диэн ырыаҥ эмиэ сэҥээрэллэр ырыаҕын. Ити так былырыын иккис тыын диэн дискэм иннинэ суруллубут ырыа. Былаана ити истэн бараннар үрдээн дьону сэҥээрбиттэрэ. Холобура биэһэн саас диэн ырыа олох суола оказывается дьэ. Оннук ааһа. Ону була ити биһи биэһэммытын туоларбытыгар биһи элбэх буолан бүтэрбиппит кылаастар ону ити хадar оннук санаа киирэн биэһэн саас диэн ырыаны суруйуохха наада эбит. Холобура кыргыттарбыт бары юбилейдаатахтара Сонно түргэн мааты хардара итинник айыллан хаалбыта. Эмиэ табыллан хаалла. Эмискэ баатык ааһа. Онтон онтугайбыт дьэ Кеша маннык Кеша баар этэ буолла. Кеша үүрэн кэлэн манан чэ давай манан олох түргэнник оҥоруохха наада мин бу кубота кыыспыт туга буолар одноклассницам юбилей буолар онуохалыы оҥорохсон ыллыахха наада. Киһим дьиэтэ мин ыллаан биэрдим Кеша киһим ыллабакката эстээҕэ икки күн иһигэр. Кэлэн иһиттим арай еще байыттал ол дьэбэлэбиттим Сразу кэлэн Ганя записьтанан кэбистим. Куоласкын алтардан Записьтанныбыт, ыллаан көрдүбүт, барыта табыллар, чэчүү баай диэн буолла. Дьэ бэртээхэй ырыаны айбыт көрүүтэ хата харылаабыта. Чаттан итинник айыллан Билигин ыллана сылдьар. Биһирэнэн сылдьар. А так билин улаханнык тэнийэ арааһа Тэнийэ турдаҕа дии. А биир музыкант үчүгэй ырыаны айбыккын ону бырыа такка бырыан таккыа диэбитэ. Дьон буолара буоллар. Өссө биир ити холобура олорон эрэн киһи мин эрэ буолбатах истээччи, ырыаны сөбүлээччи, ыллааччы, сөбүлээн истээччилэр баар бөҕө буоллахтар ити. Ону сүрэхтэригэр, санааларыгар чугастык ылыммыт ырыаларын харахтарыгар ойуулаан көрөллөр, ис хоһоонун били ойуулаан көрөр буоллахтар ити. Ону биир ырыаҕын өйдөөн истэн хааллым. Холостуой түүлэ диэн. Ити ырыаны дьэ хайдах ити суруйдуҥ? Туох санааттан? Ити мин ырыам буолбута. Ити табаарым гитара ыллыыр этэ, ол чурапчыгар тахта ону Хааска диэн ол баар. Мин айар тутар киһи. Ону ити гитара ыллыыр этэ кини. Ити ырыаны. Мин сөбүлүү истэм аллар ити ырыа миэхэ диэн ылбытым. Онтон бастаан эмиэ гитара ыллыыр этим. Онтон үчүгэй баайда ити музыка оҥорон ылбыт курдук этэ. Аныыр. Ити быыһыгар көрдөөх ырыа буллаа холобура. Онно ити сыгааночканы иҥин киллэрэн хайаабыппыт. Тупсаран биэрбит. Тупсаран биэрбит. Онтон бу үчүгэй баайда тахсыбыта. Кэтиһэ бүлээммит итинник гына тоҕо эрэ шуточный оҥостуохтаах буоллун диэн быыһыгар киллэрэн биэрбит сыгааночканы. Чэ, кистэл буолбатах буоллаҕына, субу күннэргэ, бу быйылгы сылга диэбит курдук, ханнык ырыаны, чэ, ырыа син бу сурулла сылдьара буолуо, оҥоһулла сылдьара буолуо, саҥа ырыа оҥоро, айа тута сылдьара буолуо. Оттон темата баар, эрээри пока ити туох диэххэ иэйии игин киирбэккэ, дьэ онно бириэмэ да суох курдук билигин ити арааһынай киһиэхэ проблема элбэх буолла. Инньэ гынан ити олох түптээн таптаан олоро иликпин. Ити чааһыгар, ырыа чааһыгар. Итэ биир ылсыахпын наада ылсыаҕым дии саныыбын. Тоҕо диэтэр биһи ыарыыбыт буолла. Биир үчүгэй баҕа теманы бэлэмнии сылдьабын. Оттон тыла эһэһин ыралаан баар. Тойбун оҥоруом этэ. Баянынан ыллаан холонон көрбүтүҥ да? Баян, баяҥҥа оонньоон билдэхтинэ ыллааччыбын. Так, бэйэм сатаан оонньообут. Гитараҕа ыллыыр. Эйиэхэ ырыһыттар сакаас биэрээччилэр дуу? Холобура, мин ыллыахпын баҕарабын, миэхэ сөптөөх ырыата суруйан кулур эйиэм. Нет, оннук, оннук, оннук этиилэр киирэ иликтэр. Оннук этии киирэ илик. Холобура, эн ырыаҕын ыллыа этибит диэн хайыылар. Этэллэр. Этэллэр, Көҥүллүүгүн? Конечно, көҥүллээн буолла. Ыллаан диибин. Дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатын. Дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатын. Үчүгэй буолла. Ырыа тэнийэрэ, дьон истэрэ. Бу кини ырыата эбит диэн. Үчүгэй буолла. Холобура ити Хамааттаҕа бу хаһан эрэ Тоҥсоҕой диэн ырыабын уолаттар оскуола оҕолоро ыллаабыттарын истэн бараммын үөрбүтүм аҕай. Үчүгэй баайытык ыллаабыттара. Хас да куолаһынан арахсан. Хас да куолаһынан арахсаннар. Аны табыллыбыт сыһыанын ырыаны биир холобура оскуола оҕолоругар диэх курдук. Тоҥсоҕой диэн эмиэ биир бэйэтэ атын оригинальнай ырыа буолла. Итинник ырыа суох. Ону ити дьоннор эмиэ ирдээһин эрэллэр. Хайдах итинник санааҕа киирэҥҥин тоҥсоҕой диэн ырыаны суруйбуккун диэн. Это ити историята эмиэ атын ээ. Холобура, ити мин газовик буоллаҕым дии. Түбэҕэ ити газ трассатын трассатыгар үлэлии таптаары күнү быһа таһдьа үлэлиир буоллахпыт. Сайын. Турба сылаахтата. Хайын буолбутах. Хаас ати. Хааттахха. Аны биир Сарсыарда тиийэн үлэлии сыттахта биир тоҥсоҕой кэллэ оннук арыы тыа курдук баар тыбытыгар үлэлии Онно олорон дьэ тавхата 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 эбиэккэ ыллаһырытта онно мин хайда эрэ маннык үлэлии сылдьаммын тоҥсоҕой тоҕо күн ылыыһа тоҥсуйаҕын хаппыт маһы дии-диибин оннук ыллыы сылдьаммын сэтинтэ үчүгэй баай тиэмэ киирэн хаалбыта. Хата сүүбай туох тиийдэ дии бэйэбэр иннэ дии санаатаам дии. Онтон киэһэ тиийэн бараммын бастакы тугун суруйан кэбиспитим. Уонна припевин сразу оттон суоҕу тоҕо күнү булаттан суйан хаппыт маһы диэн суруйан бараммын ити курдук үлэлээн бүтэн баран манна Намҥа кэлбиппит. Онтон дальше иккис куплеты суруйан кэбиспитим. Онтон гитара араазы таһааран ырыа буолан билигин итээсийдик Ороковай ырыа. Эн бэйэн даҕаны куолаһын Ороковайга итинник тоҥҥа бассар. Ааха. Сөп Никитер Сэмэнэп билбэт киһи холобура Никитер Сэмэнэп ырыаларын ыллыыр этин буллаа дьыбытта. Ыллыырын даҕаны буллаа дии. Киһи майгынатыан сөп. Никитер Сэмэнэби мен всегда ырыаһыт киһи киһитинэн сылдьаан убаастыыбын. Ырыалара сүрдээх үчүгэйдэр, сүрдээх күүстээх куоластаах киһи. Кэнсиэригэр туорук сылдьан кыратык кэпсэппитим даҕаны. Ити кини ырыатын күн диэн күннэтэ күүтэбин диэн Ону гитара рукун диэн Бутаан ырыата. Онуттан билигин пока билигин ыллаабаппын ити бутаан ырыата. Тоҕо диэтэр гитараҕа туох бааты сухой бааты эбит. Билигин фонограммаҕа үөрэммит буолан духуйдахтар. Буолуо. Оттон Оттон итинник билигин фонограммаҕа үрдээх баайдык иһиллэр буолар холобура. Онтон гитара буоллаҕына били барарсар барсыбат ырыалар диэн бааллар. Сорох ырыа барсыбат, сухой баай буолар иһиллэр. А так били туох табыллар гитара табыллар ырыалар сүрдээх үчүгэй иһиллэллэр. Чэ инники былааҥҥар туох санаалаах сылдьаҕыный? Инники былааммыттан дальше үлэлиэххэ наада диэн санаалаахпын өссө биир компа-диска таһаарар таһаарбыт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Уонна барыта этэҥҥэ буолан өссө айымньылаахтык үлэлээн кыайыахха наада дии саныыбын. Уонна баҕарыам этэттэн бу Ганя Гаврил Семенович үлэтэ өссө үрдээн, тэнийэн, кыаҕыра өссө элбэх билиэннээх буолан өрүүтүн бу маннык дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһө музыканы оҥоро турдун диэн баҕарыам этэ. Уонна кини коллективар, бу үлэһиттэргэ телевидение, радио, Хатынчаан студиялара барыларын барыларыгар баҕарыам этэ үлэлэригэр үрдүк ситиһиилэри уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ куруутун дьон дьоннорун-сэргэлэрин барытын куруутун үөрдээһиттиннэр диэн баҕа санаабын этиэм этэ. Махтал, Слава. Уонна бу истиҥ кэпсэтиибитигэр ааспыт кэмнэри ахтан санаан ааспыппытыгар эйиэхэ бу бэйэҥ үлэҥ быыһыгар биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлэн истиҥ кэпсэтиибитигэр махтанабыт. Эйиэхэ куруутун үөрэ-көтө сылдьаргар, куруутун субу курдук кэлэн сэргэхситэн ырыаларгын ыллатан дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаара тураргар, дьиэ кэргэҥҥэр иллээх-эйэлээх уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Махтал буолуохтун.